Akshon 21 ta bisa ku e normanan, e eksigensianan ku ta pone den e RAFT ta probablemente imposibel pa yega, pasobra si nos no refinansiá henter nos debe, no solamente e debe di COVID, pero henter e debe na un tasa di interes preferensial finansiá dor di refinansiá dor di Hulanda, nos no ta bai alkansá. Awor, kiko esei ta signifiká? Pasobra den e RAFT ta ku 5 aña nos tin ku kumpli ku tur e normanan pa tin un posibilidat pa sali afó. Awor, si bo pone normanan, eksigensianan ku bo no por, ku ta irrealístiko, ku bo no por alkansá, basá kinan riba e zienswijze di Akshon 21, anto e ora ei e ta manera un trampa e ta. Pasobra si bo faya un biaha mes, bo n por sali mas. Bo ta keda pegá den un lei ku ta kòrta bo ekonomia, bo n por krese. Nos por wak esaki den e RFT na Kòrsou, nos por a wak resientemente unda ku e Algemene Rekenkamer a duna su análisis di lokual ta e jaarrekening di Kòrsou 2021, ku a sali desastroso. Unda ku nos sa ku e RFT for di 2010, 13 aña kaba, ta supervisando Kòrsou, anto bo por a wak un kantidat di kosnan ku ta gewoonweg bai desastroso. Ku un défisit tambe di 663 mion. Djis p'e aña ei so. Nos ta puntra di bèrdat RFT ta ota e solushon pa Kòrsou, Sint Maarten, ku awe tin un debe kasi mas grandi ku nos. Despues ku nan haya un clean sheet, nan haya un kwijtschelding. Esaki ta e solushon ku Miguel ta gritando ku nos mester, ku ta bai salba Aruba? Nan no por a salba ni Kòrsou ku Sint Maarten i e mes ta bisa kinan ku si no bin refinansiamentu di nos debe, anto e normanan lo ta irrealístiko, nos no ta bai make.